Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, February shata 21 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata hkru ta praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang shadu e yung ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Otto Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lusha gam ladaw hta laban langai ngu na shani rai nga ai. Dai ni gaw chyoi pra ai Wenyi a atsam hte gunglau ai lam ni hte yubak mara hpe tang kau lu ai lahkawng ngu na Adam ngu ai Yesu Hkristu hpe shagrau sha-a na matu nawku hpung gaw anhte hpe saw shaga nga ai. Kawa myit ra ai lam hpe madat mara ai hku nna, Hkristu gaw mungkan hpe bai gram lajang ya sai. Dai majaw, ndai lusha gam ai aten ladaw gaw, sharin achyin ai lam kaba, nden marai sadi maja ai lam, Karai Kasang hpe ngang ngang kang kang kamsham ai lam ni hpe galaw ra nga ga ai. Nawku hpung mung dai hpe galaw na matu ra sharawng nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, anhte a hkye hkrang la ai labau a npawt nhpang hpe bai tsun da nga ai. Anhte yawng gaw, anhte a kaji kawa ni a n madat n mara ai majaw, gunglau ai lam hte original sin ngu ai npawt shahpyit mara hpe hkungga ai ni tai wa saga ai. Dai majaw, ndai lam gaw San Augustine tsun ai masha law law hpe tara jeyang ai lam byin pru wa shangun nga ai. Ndai daw langai kaw na gunglau ai lam gaw, shi hkum nan mara n re ai hpe asan sha mu lu nga ai. Yubak mara ngu ai gaw, anhte a hpan da madu hpe n madat n mara ai hte shingra tara hpe tawt lai ai mara rai nga ai. Hpang jahtum Satan a lata de n hkrat sum shi yang, Ewa lai wa sai lahkam ni hpe maram yu yang ram nga ai. Dai numsha gaw chye chyang ai lam a matu ra sharawng ai hpa rai nga ai hpe mu nna, dai namsi nkau mi hpe la nna sha kau ai. Ndai gaw anhte a shani shagu na shakut shaja ra ai lam a shingra tara rai nga ai. Anhte shani shagu myit dik hkra shakut nga ai. Id hte ego ngu ai manghkang langai mi rai nga ai. Anhte law malawng gaw machye machyang tam ai hta grau myit lawm ai majaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hte hkang da ai ga ni hpe ninghkap na matu jin jin rai nga ga ai. Dai majaw, n hkru ai wa a gunglau ai lam ni hpe koi gam ra ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu gaw yubak mara npawt nhpang hpe Adam kaw na sawk shakawn da nga ai. Shi gaw mara a akyu hpe ndai hku madi madun dan ai. Masha shagu mara galaw ai majaw, si hkrung si htan gaw shinggyim masha ni hta chyam bra wa ai. Tsun mayu ai gaw, mara gaw asak hte jahten sharun ai rai nna, si hkrung si htan lam de woi sa wa ai. Hkrit tsang ai lam ni, myit mada shara n nga ai, kaya kahpa ai lam ni hpe byin shangun nga ai. Rai tim, Pawlu tsun ai hku nga yang, anhte myit mada shara n nga ai n re, hpa majaw nga yang, Hkristu kaw na lui pru wa ai Karai Kasang a chyeju gaw anhte hpe hkye hkrang la nna, mara raw dat ya nga ai. Shi hta manoi nga yang, gunglau ai lam hte yubak mara hpe manga lu na atsam hte chyeju hpe lu la lu na rai nga ai. Dai majaw, ndai lusha gam ai aten gaw chyeju hkam la ai aten mung rai nga ai. Kabu gara shiga gaw anhte shani shagu hkrum sha nga ai tsin-yam tsindam ni hpe shadum ya nga ai. Dai gaw shani shagu anhte hkrum sha nga ai gunglau lam ni rai nga ai. Wenyi re ai majaw, nat Satan gaw anhte a grau ra kadawn ai lam ni hpe chye ai aten law law nga ai. Dai majaw, Hkristu hpe gunglau ai zawn, anhte hpe mung dai hte maren gunglau nga ai. Anhte kawsi nga yang, lusha hte gunglau ai. Anhte hpang gara yang, lu hpa hte gunglau nga ai. Anhte gaw daru magam ahkaw ahkang hpe ra sharawng yang, dai hte shi anhte hpe gunglau ai. Ja gumhpraw ra ai rai yang, masha wa hpe lagu na matu, nat sat na matu, Satan wa gunglau nga ai. Nang bungli ra yang, bungli lu na matu, gumhpraw jaw na matu shi gunglau ai. Nang gaw masat law law hpe grai ra ai jawng ma rai yang, shi gaw nang hpe sanpoi hta hkalem na matu gunglau ai. Langai gaw gunglau ai lam langai hta hkrat sum mat ai shaloi, hpang jahtum e sum mat ai aten du hkra kaga gunglau lam ni hpe matut manoi galaw nga ai. Shi gaw grai hpaji kung ai hte lahkam langai hpang langai hta kung kyang ai wa rai nga ai. Yesu gaw Satan hte shi a gunglau ai lam ni hpe gara hku awng dang lu wa ai kun? Shi dang kau lu ai gaw, shawng e shi hkum shi ngang kang hkra galaw da sai majaw re. Shi gaw arawng aya kaba mayu ai myit hte kaman lila gumrawng gumtawng ai myit hpe hkang lu ai. Ahkyak dik gaw, Satan hte shi a gunglau ai lam ni hpe ninghkap gasat ai hta shi hkrai n rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi shi hte rau nga nga ai. Akyu hpyi ai hte lusha gam ai hku nna awng dang lai wa sai rai nga ai. Dai majaw, ndai lusha gam aten ladaw hta, dai hpang na aten ni hta jahtum na hkrun lam a matu, anhte hkum anhte hkyen lajang ra nga ga ai. N hkru n kaja ai wa a agung alau hta n hkrat sum hkra akyu hpyi ai lam hta ngang kang ai hte sadi maja nga ra ga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Tsawung Jau Ginwang, Tsawung mare kaw nga lai wa nna, ya ten Shwili Jau Ginwang, Dingga Nga Nawng Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shadau Seng Pan gaw, Wa Jau Kalum Ban Maru Seng Nan, Wa Jau Paw Nhkum Brang Shawng, Wa Jau Yawsep Naw Wang, Wa Jau Zinghtung Naw Seng, Wa Jau Tsaw Nan, Wa Jau Shau Shun ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai magam lam hta prat tup seng seng ai hte gun hpai sa wa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse Jau A Seng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingchu kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte lai wa sai 2025 ning kaw nna, ngai hte rau RVA de laika ka bang ai kaw kumhpa hpe lu la mat sai nu wa hpunau ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa ai magam bungli yawng Wa Karai Kasang chyeju hte galaw awng dang lu mu ga matu, kumhpa n lu ai ni mung myit n daw ai sha matut shakut nna, RVA de hpaji jaw laika ka bang nga ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu Jau Ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw shanu nga nna, ya ten Munggu Lawk 5 hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawkja gaw, anhte ni a kajawng sha jahkru wa ai ni, ni ai tsi rung de san ai ni, anhte a makawp maga grup yin hta tu ai Germany lap hkalung hpe di sha yang, jahkru mai ai lam hpe shana dat lu nngai. Bai nna, ngai sharin hkam la lu ai kaw na, tsawra myit kaba rawng ra ai ngu ai lam manga hpe bai garan kachyam yu nngai. Langai gaw, galaw mayu ai myit kaba rawng ra ai. Lahkawng gaw, myit hkrum ra ai, n-gun jaw ai masha nga ra ai. Masum hta gaw, marai rawng ra ai. Mali hta gaw, dawdan gwi ra ai. Manga hta gaw, tara lam ni hpe hkan sa ra ai. Ndai lawng lam manga rawng ra ai ngu ai lam hpe bai sharin hkaja la lu ai lam hpe, RVA nsen jahpoi lamang hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpe gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, RVA tengman shiga hpe shapoi ya nga ai magam gun ni yawng tutnawng ngwipyaw hkam kaja ai hte shapoi ya lu u ga, RVA nsen jahpoi dap mung agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai tsi rung hkan machyi makaw hkrum nna sasi hkam la nga ai nu wa ji npan yawng hpe mung Karai Kasang lawan ai hku nna shamai shatsai ya u ga, akyu hpyi ya ai. Bai na manaw manang ni hte kanu kawa kashu kasha ni hpe kachyi mi tsun shadum mayu ai gaw, anhte Katolik ni a shaman da ai arung arai chyoi pra ai sumla ni hpe hpahkawn hpara n kabai da ga, n tsawm mat timung, sara mi hta mahkawng da ga, shaman da sai wudang hpe mung majoi n kabai kau ga, sara ra hta akyu jahtawn jai lang mai ai ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai. Bai na ya ten hta mawdaw sengge accident grai byin wa nga ai hpe mu mada lu ai majaw, hkawm wa hkawm sa ai lam hta mung sadi maja let hkawm sa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahtaw Daili mahkawn dai, Mankang Bum Sakse ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya dai Miwa mung kaw shanu shingbyi nga ai Teresa Htoi Lat kaw nna, 2026 ning hta ngwipyaw ai shaman chyeju bai lai di lu u ga, kasha magam Mannaw, shawng lam hta shakut taw nga ai Mala, ja gumhpraw tam nga ai Matang, dum nta kaw nga ai Makaw yan nau ni hte, moi hte gu mung saklu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Kanbawng magam bungli a majaw, Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten majan pa hta hkala nba hkrum nna, sasi hkam la nga ai ni hte, shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw mung tsaw ni n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Zabung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Dingga Nganung Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shadau Seng Pan kaw nna, Mangwin San Patrick Nawku Jawng Wang, Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai chyeju madu nu yan wa hte kanau ni, kanau Htoi La, kanau Doi Wang, kanau Tu Ring, kanau Bawk Mai, kanau Ji Mai San ni yawng, Karai Kasang Wa kaw na ngwipyaw hkam kaja, kabu gara ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, myit dum nga ai Namsan Yang mare hta shanu nga ai Lat Lazum Naw Bawk, Jan Jang Ma Doi dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, dum nta masha ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bernadette Nhkum Doi San hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Mankang Bum Sakse ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Rap malan magam gun ngai wa, n myit maja mankang bum du wa, dingda ginwang ginjaw masat kru daba, yu saw rang ni nga ai shara, yu sha ni lawt lu na lam hta, ningkang kai ya, rawt malan hkrun lam hta, ji wa ni prat kaw na, labau shang ai shara. Manga ya gat shani du shagu, di ma gap hpe ngai le shingran mu. Kan du shi ni jaw sha ai, hkau soi hkaw shu mu dik ai. Shata kumhpa htuk ai, di ma gap gaw shama kau na tai. Malap kau n lu ai, rawt malan myu saw rang ai, mankang bum nang sakse dai ya yaw. Hpe si yaw dik ai, mankang bum kaw na mada yu. Di ma nawng ing pa, mawdaw lam kaba, hpe mu mada. Di ma hka mung gyit gaw alwi sawng nga, n shung ta hta le, di ma pa de, htaw sawm ai, sai wan ni mawng hku up nga, ngam um da lung maw tawng mare ni, shingdrup tawn da, Mose myu hpe mada jahkrai yu, nip sani mada mu, sindraw maga bum shagawng hte nam kye hka, nga rat nga sang amyu hpan hkum ai, myu saw brang ni nga hkwi sha ai, pyaw dik jen ni hkrai. ya gat shani du shagu. Di ma gat hpe ngai le shingran mu. Gat du shi ni jaw sha ai, hkau soi hkaw shu mu di ai. Shata kumhpa htuk ai, di ma gat gaw shama kau na dai. Malap kau n lu ai, rawt malan myu saw brang ai, mangang bum nang sakse dai ya yawng. Kasi pyaw dik ai, mangang bum kaw na mada yu. Di ma nawng ingpa, mawdaw lam kaba hpe mu mada. Di ma hka mung gyit gaw lui sawm nga. N shung ta hta le, di ma ba ting, htaw sawm ai. Sai wan ni mawng ka-u nga, nam um ga lung maw tawng mare ni, shingrup tawn da, Mose myu hpe mada jahprai yu, nip sani mada mu, sinpraw maga abum shit gawng hte nam kye hka. Nga rat nga sang amyu hpan hkum ai, myu saw brang ni nga pwi sha ai, pyaw dik ten ni hkrai. Myu saw brang ni marit shingran, htum nga na asai. Ngai ra malam magam gun ai, manghkang bum nang sakse dai nga yaw. Ngai ra malam magam gun ai, manghkang bum nang sakse dai nga yaw. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-5047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.